والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة. Risala ŋumen ti rahimahullah. Babun, babu yani ke ya, fi dhahaya, lahiyanun kitendi, mana lahiyanun xibarendi kitendi. Mana ke baba sehene lahiyanun kitendi. Wa dhabaih, ado xurusindi honu ŋa, mana ado xurusinde ɲammoxo. Annati yera mana beti kubenu ga xurusini, mana ado xurusindun xa ga ɲammoxo, xurusinde ɲana kammoxo ga, burande ɲana kammoxo ga. Wal aqiqati, ado toxon xillen tamise, ke bawa sehene ken xa ga xibarendi. Wa saydi, ado xaɲenŋa, wal khitani, ado sunnandenŋa. Wa ma, ado babu ka sehene hon xa ga kammoxo kebe, yahrumu, kenga haramini, min al at'imati, gelli igandunŋa, wal ashribati, ado mini honunŋa. Ken pallo harno noqu be, al udhiyatu wa ma yujzu fiha. Lahiya ado kebe ga wasene lahiya naxundi. Mana kebe ga wasene gelli sinonŋa, lahiyan cinen nan xawa mani me xaxaya. Wal udhiyatu, risala ŋumen ti lahiyanŋa, sunnatun, sunnani, wajibatun, kebe wajabintengani, mana kebe xotengani, ay muakkadatun, ala man, yemmen kamma, istata'aha, ken yemme ga kati a dangani. Lahiyan ni sunnayi yemmen kamma, yemme be ga kata a dangani. Amma i gonun daga nanti wajibi yani, amma hojitante lahiya sunna xote yani. Kebe ra ga dangana, amma kebe ra ga nta da, hontan kamma. Risala ŋumen palle na kiten nkone harno a sinon xa ga di. Wa aqallu ma, hon poloxenŋa, yujzu, kenga wasene, fiha, lahiyan naxundi, min al asnani, gelli ununŋa, kambo yetide unu ɲanere, gelli ununŋa, al jaza'u, kenni jaza ɲe, min ad da'ni, gelli jaxenŋa. Wa huwa, jaza ŋa jaxendi, a ga ni kebe ya, ken ɲa ibnu sanatin, sinere ɲugoya. Sahe, idan jaxe be ga kiɲe sine ya, ken kiɲe lahiyanŋa. Idan an ga na daga do risala ŋume, i kundi ga me ke, kebe ga ma kiɲe sine ya, a ma kiɲe lahiye. Wa qila, koŋanu ti, ibnu thamaniyati ashhurin, xasu segiremme. Honu ta nda kiɲe xasu segi, ken birenŋa kiɲe lahiyanŋa, ga ma kiɲe kenŋa, a ma kiɲe. Wa qila, koŋanu ti, ibnu asharati ashhurin, xasu tanmiremme. Idan risala ŋumen da ku sikkiya ko, koŋanu xa ti xasu tunmiremme, hojitante xasu tunmi. Sahih, jaxe ŋu ŋa na kiɲe xasu tunmiya, a kiɲe lahiyanŋa. Wa thaniyu, ado thaniyun xa ga min al ma'z, gelli maniya, gelli sugonŋa. Ken xa, ken ɲaŋa sene gelli lahiyanŋa. Wa huwa, thaniyun ŋa ni kebe a gelli sugonŋa, ma ken ni honɲe ho kebe, awfa sanatan, a ga da sine timmandi, wa dakhala, a ga ro fi thaniya, sine hillandindi. Idan jaxendi jaza, ken ɲangemme, a hojitante xasu tunmi. Sugon xa ga thaniyu, kannan xa ga ni sine, a ga da sine baga kiɲe lahiyanŋa. Jaxen ŋa ma xasu tunmi baga ma kiɲe lahiya, sugon ŋa ma sine baga ma kiɲe lahiya. Wala yujzi, an ta wasene fi dhahaya, lahiyan naxundi, min al ma'z, gelli sugonŋa, wal baqar, ado nanŋa, wal ibil, ado ɲogomenŋa. Nke do hubenu ga nusxati wal ibali. Wal ibali. Idan ken ni masin xataw ɲe. Wal ibil, ado ɲogomenŋa, illa thaniyu, ma ga nta thaniyu ɲa. An dali ŋa nda ŋa tin lahiya, hillo bana ngemme lahiyandi. Al jaza ado athaniyu. Al jaza ni kebe la jaxenŋa, ken ni xasu tunmiremme hojitanten kamma. Thaniyun ni kannan xa ga, sugon xa ga di hojitanten kamma, kebe ga da sine kita. Ken palla toxo dangani kannan xa ga na ado ɲogome. Wa thaniyu, thaniyun ŋa min al baqar, gelli nanŋa, ma ken ni honɲe ho kebe dakhala, a ga ro fi sanati rabi'ati, sina naxatandindi, a da sino sikki timmandi a ro sina naxatandindi. Idan an ga na daga do ke digame lahiya nan ta gemme, an nan nan xaɲa lahiya ŋa ma ke be ga ra sino sikki timmanda ro naxatandindi. Ho jitante ما له سنتان, ho ke be sino hilli ga dangandi. ثني ni kannan xaxa ina sino hilli. Sahih, ken ho jitante ŋa. والثني, ثني ŋa من الإبل, gelli ɲogome ŋa, ابن ست سنين, sino tummire ɲugo. Idan ثني ni kannan xaxa i kum maxa ɲogomen xaxa di sino tumme a ga ma kiɲa da nta gemma ɲalla ye ho jitante sino karagi. Idan hillo an gemme الجذع jaxende xasu tumme. Ken palle a ثني sugo ŋa a do naŋa a do ɲogomen ŋa. ثني sugo ŋa ni kannan xaxa sine. ثني ni kannan xaxa naŋa sino hilli. ثني ni kannan xaxa ɲogomen ŋa sino karagi. Idan ken ho jitanten ŋa. Sahih. وهكذا lahiya naxundu ho ho nta wa sene ma ga nta ku naxati. Jaxe, sugo, na ɲogome. Sahih. Idan o buga sinon do da sinon tunan duguta. O harno ke be de ترتيب الضحايا من حيث الأفضلية. Lahiyanun ŋa kum mera baten ŋa gelli fasangontaxun ŋa kannan xampasu kannan xaxayi lahiyan naxundi. Sahih. Won ikhwani, an tuwaxun na ladi yere, 12 a ho maxa lahiyan naxundi. I su wa sene i ɲa lahiya. Sahih, 12. Ho hana jaxanpade, a kunnati jaxandige. Jaxanpade. A do jaxancene. A do jaxayaxare. Ku ɲamani me sikko. Sugundige. A do suguncene, a do suguyaxare. Ku sikki kaw sikko hana ŋa ɲamani me ya tummu. Gumbo, mana nayigo. Gumbo. A do nancene, a do nayaxare. Ku sikki xa ko tummu ke a ɲamani me ya kabu. Ɲogon pade, mana ɲogon ɲugo. A do ɲogon cenente, a do ɲogon ɲaxare. Sikko kaw kabu i ɲamani me ya 12. Idan ku fasanu 12 a gemme ko a ɲa lahiyan ŋa. Sikkandi 16 an ta no ŋa. A xo xa xa du ku 12 ŋa gemme an ke nene keranta bane bakka na ɲa 11. Idan lahiyan ŋa ku an gemme ku tammi do mani me ku 12. Amma o ga na ti sene, sene nonu hillani, hotte pinten ŋa no ho senenten xawa no ŋa. Sahe ku do ho maxa daga ti naxatandinŋi ke maxa i ra ga kapay. Sahe, i ga na ti alxisi, fasonu hillani. Ho ke be ga da huncuku bosi baka di ken ŋa no ken ho senenten ŋa. Marudda ho ke be ga da teppi huncuku teppi ke xa no ŋa gadi. Sahe, idan do ken cabu dangana a toxo mani me ya fasonu 12. Idan o hayrono ke be di ku fasonu 12 kannan xaxan pasu kannan xaxay. Risala ngumenti rahimahullah. Amma xa hayindi i kunda lahiyan do hadiyan bugume di kiten ŋa. Malikiya xerexere yere. Risala ngumenti rahimahullah. وفحول الضأن. Sahih. Jaxandigun ŋa في الضحايا, lahiyan naxundi. Sahih. أفضل, a yan pasanŋonta, من خصيانها, dinanta a senun ŋa. Mana jaxandigen ŋa lahiyan naxundi, ken ɲan pasanŋonta dinanta jaxancenen ŋa. Sahih. Idan fuhul ni mani jamu ɲani. Amma ti wa fahalu, wa fahalu ke yani digi banen ŋa. Amma fuhul ni kannan xaxa digun gabu. Sahih. Khisiyanin kana kannan xaxa senun gabu. Yoro gabe a tini mani jaxandige o a ɲana bane ɲe. Idan ani gabu ɲe. وفحول الضأن, jaxandigun ŋa, في الضحايا, lahiyan naxundi, أفضل, ken ɲan pasanŋonta, من خصيانها, dinanta jaxe ke senun ŋa. Khisiyan a xa ni a gabe ɲe. Khisiyi ke ana a mufradun ŋa. Amma khisiyan ani kannan xaxa senun gabu. Idan digun ŋa kun ɲan pasanŋonta dinanta kannan xaxa, dinanta senun ŋa lahiyan naxun. وخصيانها, jaxancenun xaxa, أفضل, ken ɲan pasanŋonta, Min inasiha, dinan ta jaxe ke yaxarun xaxay. Idan, tayib, inas ni kan nan xaxa yaxarun gabu. Sahih. Axo unsa ni kan nan xaxa yaxaren bane. Idan, inas ni kan nan xaxa a gabe. Idan, jaxandigun xaxa, kun xaxan pasongonta, dinan tamaniya, dinan ta jaxa yaxarun xaxa illahiyan naxoni. Idan, a ri ken nuskha di risala ndi ken ɲa moxo di, walakin nuskha tananta xa maxa non ke do kebe ga me soxini wa. Taban ho banganten ni ke, amma yala nuskha tana non ŋa nke da xa ga me soxini wa. Intabihu, risala nuskha yugo a no ŋa ken tiniya. وفحول الضأن في الضحايا وخصيانها أفضل من إناثها. Risala nuskha yugo na kunne. Yani ho hana ke afdalu min khisyaniha, ken tarni nuskha ɲugo di. Intabihu. Ke nuskha be ho ma وفحول الضأن في الضحايا أفضل من خصيانها. إذن أفضل من خصيانها nuskha yugo a no ken ta di. Axa ma sar, بورك فيكم. Arna sharhun tin ke maxa, matinu ɲanin ke maxa. Naam. Yani nuskha ɲugo a no أفضل من خصيانها ken ta di. A ti na وفحول الضأن في الضحايا وخصيانها أفضل من إناثها. Sahih? Idan, an ga na ŋari noqu be, maxa ti a dangi a di nuskha ɲugo a ni risala nuskhan xa ni. Amma ho bangante ni o hay ga ra xara ɲa moxo be ya. Sahih? Idan, a hay ga ra tartibu ɲonga kan nan xaxa jaxe. A ti jaxan paden ŋa, a yan pasongonta dinanta jaxan senenten ŋa. Jaxan senen xaxa, ken xaxan pasongonta dinanta maniya, dinanta jaxa yaxaren ŋa. Lahiyan naxonde. I ta sabun ni maniya. Warni kebe ga ni senen ŋa, ke jaxan paden ŋa, a su huncu ka humanten ɲa timmanten ni. Yana su huncu timmanten ɲa ni jaxan paden ŋa. Amma kebe ga ni senen ŋa, a ken xaxa an kata dinanta jaxa yaxaren ŋa. Sahih. Ken ɲa ni tuwanu ɲugono daga i ti haxatuni senen ŋa hasono dinanta maniya, dinanta jaxan paden ŋa gella gan katay. A ga na, i ta ga na senen gan kata jaxan paden ŋa, an pasay. Tuwanu ɲugo daga ken ŋa. Amma risala ngume nda daga kunna, amma har risalan sharhundano i gonano ŋa. Kun ŋa tini al afdaliya ke, haden do senen do me naxane, ken ni ay su ga ɲera katoy de. Amma ga na senen gan kata haden ŋa la, senen ɲan pasonta dinanta maniya, dinanta haden ŋa, yani na katoy ɲa hayni, kun xoni. Amma on toxo risala gumen ga ra ke moxo boy ko hana. Idan sasa hinu sikko maxa. Jaxan pade, jaxan cene, jaxa yaxare. Idan haden nan pasunta senen ŋa, senen xa n pasonta maniya, dinanta jaxa yaxaren ŋa. Sahih. وإناثها, jaxen yaxarun xaxa, yani jamu ɲa ni, ŋa ji xaxa maxa gemma kamma. Amma ti وأنثاها. Ha? وأنثاها, ti وإناثها. وإناثها, jaxen yaxarun xaxa, أفضل, ken nan pasongonta, من ذكور المعز, dinanta sugon xaxa igun ŋa. Zukur xa da xa ni jamu ɲa, Alla nta tini dinanta sugu igon ŋa, an tini kan moxo sugon ɲigu. Sahih. Idan sugon ɲigun ni hillo ay. Hade a do sene. Idan jaxa yaxaren xa n pasonta dinanta maniya, dinanta sugon xaxa igun ŋa. Sahih. ومن إناثها, a do dinanta gelli sugon yaxarun xaxa ya. Idan jaxa yaxaren xa n pasongonta dinanta kan nan xaxa sugo ke xa nonun cikkiya. A hadimma, a sen, mana digimma, sugo ndo tin digenya Soninkan xanne. A digimma, a da senemma, a da yaxarimma, jaxa yaxaren xa n pasonta kusu ko manten. Sahih. Idan kutumu o ditu i ga moxon be fasangontaxundi risala ngumen maxa. Sahih. وفحول المعز, sugo ndigun xaxa أفضل, ken nan pasangonta, من إناثها, dinanta sugo ɲaxarun xaxa ya. Idan a yugun xaxa na haden ŋa, ken nan pasongonta senen ŋa. Senen xaxan pasongonta dinanta yaxaren ŋa. Idan a di hilli kawma me, a yugun xaxan pasongonta dinanta maniya, dinanta yaxarun ŋa. Sahih. Idan o da tummutu sata. Wa inathul ma'zi. Sugo ɲaxarun ŋa afdal, ken nan pasoŋonta, minal ibil, dinanta ɲogomen ŋa, wal baqar, a do nan ŋa, fi dahaya, lahiyan naxundi. Sahih. Idan sugu yaxaren xa ga n pasoŋonta, dinanta gumbon ŋa. Sahih. Wa hakada gumbon xa ga n pasoŋonta dinanta maniya senen ŋa. Senen xa ga n pasoŋonta dinanta maniya yaxaren ŋa. Amma soxen ŋa di lahiyan naxu kumaxa yala nando ɲogome kannan pasoŋonta kannan xa ga soxen ŋi naxa. O na tini sugon palle na ɲallini. Ho ga tini la sugon palle mani lini, ɲogome ɲallini, ken coxe ŋi do me naxane. Idan, hubenu gana daga nanti, a ti fi dahaya lahiyan naxundi, kudo hadiyan naxun na bugadi. Idan, kubenu ga daga nanti nan kampasunta ɲogome ŋa, i ti tartibun pay kene. Ho hana, jaxampade, ken ɲan pasasuyi. Ken palle sene, ken palle jaxa yaxare. Ken palle dige, ken palle suguncene, ken palle sugu yaxare, ken palle gumbo, nan xoni, ken palle na sene, ken palle na yaxare, ken palle ɲogon ɲugo, ken palle ɲogon cene, ken palle ɲogon yaxare. Idan an ga ŋalla, idan ke tartibu di, kannan xa ga n pasonta su ka humanten ŋa jaxampade. Kannan xa ga ɲankanta su ka humanten ŋa, ken ni kannan xa ga yi ɲogon yaxare. Sahih. Amma kubenu ga da ɲogomen ŋara nan kamma, sasa hunŋa ɲaran ke ŋa ɲaana kannan xa ga na yaxare. Idan soxen na minna nando ɲogomen naxa kannan pasu kannan ŋa. Amma kebe gani nanti jaxen nan pasu nonu kusun pasu nda sugon ŋa soxen tayre. Nanti jaxen do sugon xa ga i nonu kun pasu nta dinanta nando ɲogomen ŋa. Lahiyan naxundu soxen ti maxa yere ŋa, soxen na minna nando ɲogome kannan na kannan kane. Sahih. Idan i tartibun pay kene ke lahiyan naxunde. Saso hay lahiyan naxun ɲa kamma. O warni hadiya ŋa insha Allah. I ti dalilu ŋi maxa ho hanan ni kannan xa ga yi. Hadisa nan ŋa no ŋa nanti ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. A ri riwaya ɲugo di موجوئين. Fare alayhi salatu wassalam a da lahiyan naxun ɲa ti jaxampado hilliya. Sahih, riwaya hanan ti kubenu hilli gani husun ŋa. Amlahayni, amlahunni ka, o kuna ti huse, ho xullen do ho binna ɲaxaminte, o kuna ti huse. Aqranayni, kubenu hilli gani bemmanun ŋa. Sahih, aqranun ni ma lahu qarnun. Mawju'ayni ay khissiyayni, kubenu hilli gani senenun ŋa, kelli riwaya ɲugodi. Idan, i ti fare alayhi salatu wassalam, ay megada, jaxen ɲa sugandi na ɲa mene na ɲa lahiyan ŋa. Ken biren ŋa ken da koy jaxen ɲa n pasoŋonta dinanta sugon ŋa a do nan ŋa a do ɲogomen ŋa. Ken palle hadisa tanay maxa. Nanti jaxen ɲa n pasoŋonta kuya. Awa hadisa ke noxon nanti mani Allah subhanahu wa ta'ala a da mani sugandi, a da jaxen ɲa sugandi Ishaqa dangani. أن الله اختاره فداء لإسحاق. Alla da jaxen ɲa sugandi maxa ŋa seya Ishaq dangana, a ga ti Ibrahim na xurusi haqatin be. Ishaq. Sahih. Ke ani hadisan i riwaya noxondi. Idan do ken cabu dangani. Ama nan peti nanti i su nta gemme de, i su wa gemmen xa kannan pasu kannan ŋa. I ti kuni dalilu ɲa nanti mani, nanti jaxe ɲa n pasunta kuttu kuya. To anu ɲugonu daga i ti la fasanŋontaxun bangen ŋa lahiyan do hadiyan nta bakka me di. Sahih. I ti kebe ga n pasoŋonta su ka humanten ŋa, ken ni maniya, ken ni ɲogomen ɲa. Kuti dangane i ti la maksudu ŋa ni kebe yi. Hadiya ŋa ken niya تكثير اللحم للمساكين. Na ti nga bondi miskinun dangani. Amma maksudu ni kannan xaxayi lahiya ŋa, ken na طيب اللحم ti sire kudo an kore laga ɲaxalini moxon be. Idan hadiya ni a ti laga gabono miskinun dangani moxon be. Amma lahiya ni an kore laga ti sire ɲigana moxon be. Kuti dangani di haqira lammugon xa, on daga dalilun ŋa. Ho hanan ni kannan xaxay nanti faren ŋa alayhi salatu wassalam da lahiyan naxunya ti jaxen ɲa yi. Taban, faren da lahiyan naxunya ti jaxen ɲa yi. Nxa faren ɲa alayhi salatu wassalam, a ho gabe toxono ŋa maxa ɲa farle ummaton kamma. Sahih. Jaxen be hay kene ke a faren da lahiya ɲa ti jaza ɲa yi. Mama ɲa ti jaza ɲa yi. Ha? Idan o honi ɲi non ŋa kunjon kon nan xoto jaza ke. O jaza ni kan nan xaxay ma'ruf na wutu sino tummiya. Sino tummira me ken ɲan jaza ŋa. Masalan o wa ɲini nan jonkon nan xoto dinanta maniya jaxen jaza ŋa. Wa hakada o wa ɲini ɲogomen xa jonkon nan xotay. Faren ga ɲa alayhi salatu wassalam a ga da lahiya ɲa ti ɲogomen ɲa o su tini mani. Ho gabe na du killi fina nanti mi xa na ɲogomen ɲa mundu. Ma ke a heti. Idan faren ɲi hoy go toxono ŋa, ama nan peti nanti hontano ŋa, hube ga ken kamma walla hube ga n pasoŋontey, a wa toxono ŋa newundindeya. Rifqan, hinne do newundindeya, bil umma, ti ummaton ŋa. Sahih. Amma yala hadise wi maxanon ŋa kebe ga koni nanti faren kore nanti jaxen nan pasunta kuyiwa. Ke hadisan ti maxanon ŋa. Nanti faren konda lahiya ɲa ti jaxan pado hilla. Nxa kebe ga koni nanti faren ti alayhi salatu wassalam jaxen ɲan pasoŋunta dinanta kuya lahiya naxundi ti ken ti maxanon ŋa. I ti hillandi. Idan ke hadisa be ha kene ka alampunten ni matinan wa sanadan. Sananu ndi alampunten di, matinun xa ga di alampunten ni. Warni mayna matinu ke noxondi, Alla da ke a sugandi maxa ŋa se Ishaqa dangane. Azabi kursindi hon peti Ishaqa ya koni Ismailu yani. Ma ke a heti. Ishaqa yeti. Alla mati Ibrahim na Ishaqa kursi. A da ɲamara na ko kursi ken ni Ismailu yayi. Idan i hadise ke lampunten ni sanadun do matinun cusu ka humante. Saga ken palle ɲogomen ŋa fasoŋontaxu wa dangani jaxen kamma. O su ka humanten ŋa kentu. Sariya ndi dingira gabe a da ŋa ŋalli ɲogomen nan pasonta dinanta kutuya. Masalan, juman kota ŋa, ke faren ti sere be ga na daga haxati hana ŋa, a xo a kama ŋa da mani tintondi, fa ka annama qarraba badana, a xo a ga da ɲogome, a ga da ken ɲa tintondi. Hube n daga haxati hillandi ŋa, fa ka annama qarraba baqara, a xo a ga da na tintondi. Hube n daga sikkandi ŋa, fa ka annama qarraba kabshan, a xo a ga da jaxampadi, a ga da ken ɲa tintondi. Idan yere kan nan pasunta kan nan ŋa. Taban, o nta yere ti lahiyan naxuy, nxa misale ɲa nanti sariya nda nam ɲogomen pasoŋontaxu, dinanta maniya, dinanta kuya, dingiranuya. Hillandi fare alayhi salatu wassalam, a ga soron xanundini katta xeeri ŋa, nanti mani an ga na sere ɲa sabu i na sere kanda katta dina ŋa, fasoŋontaxu ŋa nda kewa nda kewa nda tan pasunta maniya, khairul laka min humurin na'am. An pasoŋontan daŋa dinanta ɲogondumbu ŋa. A ma ti dinanta jaxampadu ŋa. Ken da koy nanti fasoŋontaxu a mani daŋani, ɲogomen daŋani ho gabe kamma. Ma ke a heti. Sikkandi, Allah subhanahu wa ta'ala ga koni nanti duna lagarun ŋa soro ŋarni mungu do duna bin xibareya. Killu gille ŋarni sere hajun taxa di duna dan ke nema gabono, a ti kan moxo, wa idhal isharu uttilat. Gelli ɲogon noxunto ŋa ku ŋa na laware. I kama nun paju ga nta xi maxa. A ma ti jaxampadu ŋa na ware wo. Idan, yere horatini kudo lahiyanta me banŋe, taban, i do lahiyanta me banŋe. Nuwafiquka, o wa maxa gemme ken kamma. Nxa dalile ɲa ni nanti sariya ndi dingira gabe ya no ŋa, ɲogomen ga n pasoŋonta dinanta ku kutuya. Sahih. Juma ke xallen ŋa, i ri tartibu ɲa yi no ŋa. Jaxelli martaba sikkandi ɲa yi. Taban, ɲogome ke banŋe ŋa nan ta ŋa na ya sabu na sere kanda, nan pima konno, jaxan pima komono ma'ruf. Wa idha al-isharu uttilat, nan pima kon, jaxan pima kon, a tuyinten ni. Walakin manin kon ho valeur nten ɲan koni. Ma ke a yeti. Do ken cabunde ikhwani, a gelli hompo jitanten ŋa. I kun maxa nanti lahiyan naxundi, ɲogomen ɲan pasanŋonta, ken palle na, ken palle jaxe, ken palle sugo, Ko hadiyan na kun moxo. Sahih. Wa ana ma'ahum, nke wa kahiniya. Sahih. Ɲogomen ɲa mpasonŋonta ken palle na, ken palle jaxe, ken palle sugo. Nxa ken ya an baane ga na ɲogomen kurusini. Walla an baane ga na nan kurusini. Amma xa soro ɲeri an da kapi ɲogomen di. Walla xa soro ɲeri an da kapi nan di. Ayi, jaxe ɲa mpasonŋonta ken palle sugo. Ken palle xa soro ɲerin kahi nan, ɲogomen di. Ken palle xa soro ɲerin kahi nan di. Tartibu ŋarini kunduwa. Sahih. A ga soro ɲeri an da kapi di su kundu heti. Warna a gemme soro ɲerin kahi ɲogomen di, a gemme soro ɲerin kahi nan di. A ga na kappa di a sere baane na jaxen kurusa ya mpasonŋonta. Ken palle sugo, ken palle soro ɲerin kahi ɲogomen di, ken palle soro ɲerin kahi nan di. Amma n baane a ga na ɲogomen kurusini, walla n baane a ga na nan kurusini, ɲogomen ɲa mpasonŋonta. Saage ken palle na, ken palle jaxe, ken palle sugo. Sahih. Idan kun ɲa dalilun nan bangantin ke dangani ŋa kahiniya. Amma sina danginte ke debe ko gelli debun noxondi kunda ɲa ko gajanŋe ɲeno, ikhwani, gajampi heti. Ma ke he. Kuna xati suka humante a gemman ni ho ho ɲa lahiyanŋa. Nkeni mani al afdaliya fasonŋontaxun baane. A ma nan peti nan taxa benu gara jaxun kursi a ga lahiyan maragiya. Walla xa benu gara sugun kursi sere baane ma ken kona xa dangani. I kunda ɲa gajanŋe ɲa mi ga kiɲe nda Saudiya xiri, nda ke xiri, nda ke xiri. Nta xa da xa du wahala, a ma kiɲe ke di. Ku ho ho gano ŋa i su da ko i nanti ke wa gemme. Sahih. Nxa i soxen na minna al afdaliya, xerexere malikiya. Masalan, har sama Sheikh bin Baz rahimahullah. A fatawa ke da, ken daga nanti jaxe ɲa mpasonŋonta, ken palle sugo, ken palle ku lahiyan naxunni. An digamen ŋa dangani rahimahullah. Amma kebe gani ho jitante ŋa ni kan nan xaxayi. An baane a ga na bugandini. Ɲogomen ɲa siren ni ken palle na, ken palle jaxe, ken palle sugo. Ku wa dalilun banganten di nan ta ke baane ya. Amma o kara suga kebe tu ken na jaxe ɲa mpasasu yi. Idan an xa maxa dagi jarabi ken noxondi. O ga na tan na maxa dagi jarabi mana an ga na daga koni da xa sankunte ɲani. Na ɲa mpasu a xa kunkunta dina hamina an di jarabi ke di de. Warni ko ŋa na gabe daga na koni da kunduwa. Hi kurumba heti keni hi xasxase ɲe. A da illa gade fil ghalib, o ku ho gabe ga na ko no daga na mutaakhirina nu tuwano kurumba ku wa yugonu toxon kono, honu xo seɲani kun toxon mukke ŋa o kara. Sage katta dalilun ŋa. Ma ke a he, an na dalilun bangandi hari sere toxo ga ma koni dalilun ŋa bangi wa dungene tayi. Amma maxa soron jarabi na ɲaxo i lahiyanu lagante heti. A suka tammu ke do hilloncu lagante ɲani, amma soxen na kan nan xaxa di hube ga mpasunta kebe ya. Ho jitante ŋa ni kebe ku moxo ku do risala ŋa me soxen. Amma hube ga na daga do risala n xalle kan pora ku ŋa ndangani dalilun xawa xa maxa xa. Amma ku bano a banganten no kuda. Ŋa jiki hame kitade. Amma nan peti nan tori ti hikurum bay, wallo da lixe ɲa sere kama walla hotana, an pora ku ŋa ndangani nxa o kuda ke a jitande. Andali ŋa an ken dan xarle ma dan xa gana hon jitandi, hube risala gume ŋa ra ken jitandi. Andallu ŋa ndangani. Ŋa jiki hame kitade. Sahih. Idan, ken pallo harno kebe di tartibul hadaya, hadiyan ŋa ken, hadiyanun merabate. Hadiyanun xa ga di fasongontaxun na kan moxo xa. Tana, o ɲi lahiyan ɲa di. Wa amma fil hadaya, risala ŋomenti, amma hadiyan naxun ŋa. Fal ibil, ɲogome, afdal, ken ɲa mpasongonta a nonun cikki. Thumma al baqaru, sage ken pallen na a ga nonun cikki. Thumma ad da'nu, sage ken palle jexe a ga nonun cikki. Thumma al ma'zu, sage ken palle sugo a ga nonun cikki. Sahih. Idan o na ti har lahiyan naxundi, ke yani ho jitante ŋo ku maxa. Ba ke a he, har lahiyan naxo kunti bakka me di. Ŋa jiki hame kitade. O harno kebe da ken ɲa ma la yajuzu fil udhiyya. Ho kebe ga nta daga na lahiyan naxundi. Sahih. Risala ŋumenti, wala yajuzu, a nta daga na fi shay'in, honne di, i ta nta daga na manan ni kan nan xaxa, la yujzu, a nta wasene. Yero ashurra risalan sharhundanon ti, an taragana manan ni kannan xaxa an tawa sene. An tawa sene a di fi shay'in honne di min dhalika gelli kenŋa. Gelli kannan xaxa gelli ken koni hoya. Ko be ga konanda lahiya ke nonun 12ŋa. An tawa sene gelli ken ponne du honne ya wayu bayu gonu hay konni kungane kebe. Ho hana awra'un sahih. Yaxa bane. Yaxa bane kebe yaxa bana gum bangante ngani ken tawa sene. Amma gane kurenne wa ya gonga walla kun xawara o danga ken ko tan cimmen do se way bon kamma. O ga hama darsu lagare be. Xadin cimman ni gella gano gama sehi kamma. O sehi way bon kamma. Idan kebe gane yaxa bane nga ikhwana anta hongal litay kembire nga. A ken tawa sene lahiyan naxunga warni wayi bayen. Ko timmante ɲankawa bakka. Wala maridatun, wala ti ho watunten xaxa, ken xaxan tawa sene, kebe watunten ŋani maradan bayyina, watteya kebe banganten ŋani. Idan kebe watunten ŋani watti banganti bangante, ken xaxan tawa sene. Sahih. Misale da an da ŋari sasa koten da noxun cusu ko manten kita, walla ken ga he an da honne tara sa kam moxon taxa maxa, a watten bange a sasa. Idan ken tawa sene. Amma gane watte be ga ti ho bangante watti honte ti ken ga wa sene. Amma kebe watten bangante gani albayyinu maraduha, kebe watten bangante gani an tawa sene. Ken hillandinga. Sikkandi walal arja'u, wala ti jugumana ken xaxan tawa sene, albayyinu dali'uha biddadi. Sahih. Zali'uha bizzai. Idan i hilli su ko mantelli. Dali'u ado zali'u. I su manan ni bane. Kebe jugumenga a bangante gani. Jugumana ken xaxan tawa sene kebe jugumen bangante gani tamiso nga daga nana toxo. Amma kebe jugumunne ay tamiso nga nuxu sawano nga inta hirni ken ta noxondi. Amma kebe jugumen nga bange ma tamiso nga daga nana toxo halle kembirenga ken tawa sene warni way be yeni. Wala al-ajfa'u, wala ti daba kumantenga. Sahih. Walakin ho kumantere noni dantanto. A ga na ɲi a ga xaso a ma a ga kuma, ken te wasene way be yeni kenga. A xaso ma a ga kuma moxon taxa maxo. Sahih. Walla kenga ay watten ɲana kenga ti anda xumandi moxon taxa maxa. Ikhwani, ke xa nta wasene. Baka heti. Nxa ga na ɲi a tage moxo ɲa ga na i xa. Watten tay ho honten xa ga tage moxo ɲa ni key. Sahih. Watten tay ho honten xa tage moxo ɲa ni key. Ikhwani, ken ŋa wasene. Sahih. Risala ŋumen tin pay ga da bangandi wala al-ajfa'u, wala ti daba kumanten ŋa. Ay gono nda fasar ho xa sengayre. Allati, daba kumante ke be, la shahma, katoye ga nta fiha kendi. Yere shurahunun po gabe daga nanti leslindi kannan xaxay, la mukha, sembe ga nta fiha a di. Itani kannan xaxay sembe, a ga sembentu, kebe ga xotten noxonni. Idan iti nanti la shahma, iti kempeti lesli, leslindi kannan xaxay, la mukha, sembe ga nta di. Warna nda kuma nan kiɲe degere go da, a xotte an ga na kara, an ta ho ho ɲina di, an na ho dumbi may go a ɲina noxondi. Sembe ke maxa ke munda di. Idan kebe xa ga kuma ma sembe ga nta xa de, ikhwani, ken ɲa ho way banten ŋa kita. Ken xa ga nta wasene. Idan kuna gati be hay kene ke, Barra bin Azib, a ti faren ŋa alayhi salatu wassalam, faren kore ti kitten ŋa, a ti naxatuwano ŋa i nta wasene lahiyan naxunde. Barra xa ga haditha ke ko naxa kore ti kittun ŋa, a ti n xa faren kittun na ngila i ke kittun ŋa, mana i ke kittu kunde ha faren kittun ŋa. Lakin yadi aqsar min yadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Barra ti n xa i ke kittun ŋa kun nan de ha dinanta faren kitten ŋa alayhi salatu wassalam. Idan lil amana Dunten ŋa go dangana da hadisa ke hillo dangani, maga ke ɲa moxo hillano dangani. Idan kuna gati be hay kene kay way ba ni hillo ay. Way ba yugano ŋa mansusun alayha, nas ɲana kun kamma. Kuna gatiri nas noxondi nanti inta wa sene lahiyan naxon ŋa. Yaxa bane, a yaxa bana xun bange, watunte a watten bange, jugumana jugumen bange, ho kumante, kebe sembe ganta di, idan keri nas noxondi. Ken palle tuwano li hinu tanano ŋa, maqisa wa mulhaqa, kun ŋa i da kun ɲerundi kuya. Kubenu di ga ɲera wayi be ya, a do kubenu ga ŋayibantiya. Kubenu ga ŋayibantiya, misali, i ga na ti yaxa bane nta wa sene hinkinten xa. Hinkinten xa ŋayibanta dinanta yaxa bane xa xay. Kubenu ga daga nanti hinkinten ŋa wa sene qawlun da'if, diga lampuntiyani. Sahih. A ga na koni nanti watunten xa ga nta wa sene kebe watten ga bange. Daba be do jalanga me jalan kota maxa mana kara mana biriga. Ken xa ga xallen ta xoto dinanta watunte ke wa. Sahih. I ga na ti watunten ta wa sene. Daba be ga na ɲi sasa. Ho an giri kammundi na ɲera kam maxi tinten ŋa saxore mana bugadi manta bugadi. Ken ŋa wa sene lahi hay. Banan cuxuba sigin nan kusanta ka keɲe le hara ɲanai. Walla kaccen da xan nella ga do xiti xitten ŋa me mana bugadi manta bugadi. Xara kacce ke toxono ŋa xa sigin na xursi bane lahiya. Ken tano ŋa hana, ma ke a hetin. Walla ken ga he a yere nan giri kammundi kun xawaranu. Idan o na ti kun xa ga nta wa sene, na sabu ɲa kun ŋayibanta dinanta kebe watte ɲimme ga bange. Sahih. A ga na koni nanti jugumana nta wa sene, azamna daba murugunten xa. Ken xa nta wayibanta dinanta jugumana ŋa wa. Sahih. A ga na koni nanti jugumana nta wa sene kebe kittun pilli ga kuti bakano ŋa ga. Mana kanantanun pilli kuti bakano ŋa walla hallantanun pilli kuti bakano ŋa. Yala ken xa ɲana kam moxo. Idan do ken sababu da o na ti mani haqiqa. Kubenu ga n xoto ku naxati wayi be kun xa ga nta wa sene a do kubenu do ku naxati game sigiran. Sahih. Amma wayi bo tanano ŋa tuwano ŋa seheni kamma. Kubenu ga jongini ti benne ŋa. Walla kubenu ga jongini ti xoxe ŋa. Sahih. Walla kubenu ga jongini ti taron ŋa kun xa gelli wayi bo ŋa. Ikhwani, lahiya ŋa a ga na kisi baka wayi be ŋa haxati saya sirenni, amma i ga ho gabe kebe konni no ŋa ho sahante kun ŋa wa sene lahiya ŋa. Sahih, i ra ɲana makruh ya mananti nta wa sene, i wa wa sene. Idan risala ngumenti, wa yuttaqa fiha al-aibu, i wa tanga ɲana wayi be ŋa lahiyandi, kulluhu wayi be nda mantu su ka humanten ŋa. Wa yuttaqa al-aibu, i wa du tangana wayi be ŋa, fiha lahiyandi kulluha da mantu su ka humanten ŋa. An da ti wa wayi be n tangana, mana an ga na lahiyan xobono, walla an ga na a bugandini. Tanganden ɲa hoho gani wayi be ken na maxa ɲa ken ɲa n pasangonta. Ken ɲa na ga ti, wa yuttaqa al-aibu, i wa wayi be ŋa tangene, fiha di kullu a da mancu su ka mana, lahiya bugandana an xawa na tanganden ɲa hoho gani wayi be ken na maxa ɲi lahiyan ŋa. Sahih. A ti walal mashquqatul udhuni. Wala ti taru bogonten xa ga ken xa ga i wa du tangana ken xa ga yi. Mana ay gonun ta mana peti wa du tangana ken xa ga nta gemme. Illa an yakuna, ma ga nta bogoy ke ga na ɲa yasira ne nana ɲani. Idan risalan sharundanun po gabe daga nanti mani, taru bogonten xa ga ken xa ga nta gemme lahiyan naxundi, ma ga nta an day honne ti xo an day sasa. Taro ke taxandi sikka ɲa mboxe. Walla ken ga he hube ga loxonta taxandi sikka ke, i ti basunta ti ken ŋa. Nxa an da dangi taron taxandi sikka ŋa, i ti wayi be ɲani ken xa ga nta gemme lahiyan naxundi. A wa gemme hohontay. Sahih, amma an Allah hiyan nan buga kisay ken ɲa mpawlanta. Wa kadhalika al-qat'u, tar kutunten xa ga na ken ɲa moxadi. I ta ga na ɲi taxandi sikka ɲa ga kuti, walla ke be ga kuti a loxa taxandi sikka ŋa, a wa gemmen, xa ga na hunŋu ke ŋa, xa ga nta gemme. O na ti, taron banŋe ŋa i da hinu ko alxarqa, ke be taron ga boxen na njellon kure do kane ya. Sahih. I wa tini ken da alxarqa. Afwan, alxarqa ni kan nan xaxay. Ke be taron ŋa boxe ŋa noxon ni xa boxe ke korinte. I wa tini ke da alxarqa. Ma fiha xarqun. An ga to ay gonu ŋa da an ga ɲin taro ke noxo bote ŋa noxon di. Boxe ŋa da korinte ŋa me ya. I wa tini ke da alxarqa. Ay gonu ŋa tini ken ta gemme, a wa gemme. Hillandi almuqabala, ke be taron ga boxen na njellon kure do kane ya. Ay gonu ŋa tini an ta gemme, a wa gemme. Sikkandi almudabara, ke be taron ga boxen na njellon kure de halle. I wa tini ke ga nta gemme, a ga wa gemme. Sahih. Idan naxatandi asharqa'u, o hay kene yere ɲeyi, almashquqatul udhun, ke be taron ga boxe na xanen di, i wa tini ken xa ga nta gemme, hari an da dangi sulusu ɲa, su ka humanten ŋa gemme. Taron boxen pason cu ka humanten ŋa gemmen xa, haxati so an ga na du tanga, wa i be na maxa ŋara Allah yandi, ken ɲan pason ŋa nta. Sahih. Wa hakadha honu tanano ŋa, i wa tini nta gemme aljadda, jadda ni kan nan xaxay ke be xaɲen ga kawa xatin taxa bakkay. Sahih. Daba an ga ɲini a xa sobo xatin taxa bakkay kita xaɲen kawa. I wa tini a xa ga nta wasene wa i bayani. Wa hakadha alhatma, hatma ni kan nan xaxay ke be soy kambo ku ga yere. Sahih. I wa tini xaxa de alasma ke be bennen ga bogoti bakkanon ŋa. I wa tini xaxa de aladba, ke be bennen po gabe ga xose walla taron po gabe ga kuti bakkanon ŋa. Idan o na ti ala kulli hal. Kusuni way ba gelli le ya ŋa na kisi bakkay ayan pawlantan xa ku yeti way ba ku benu ga dalle gani nan tanta wasene. Ku benu ga wasene ken niya naxato ke a do ku benu do naxato ke ga ɲera. A do ku benu ga mpungu naxato ke way be kumpo honta gemme. Amma ku be haga koni sasa taru boxonte dagana dagana. Xawani kunta kiɲe naxato ke lebun ŋa. Amma risala ŋumen ga ra ke be koni, wa yuttaqa al aibu, i wa wa i be ntangana fiha lahiyandi kulluha da mancu su ka humanten ŋa. Idan kudo hom maxa daga ti manna gamati wa yuttaqa al aiba. O na ti yuttaqa ke be hakene ke mabniyun lil majhul. Sahih. Digamen kon moxo yuttaqa al aibu, wa i be ŋa tangene fiha di. Ma ke a hetin xa mana ni kan nan xaxay, lahiya buganda na ŋa tangene wa i be ŋa, a su ka humanta lahiyandi mana, a wi lahiyan tangana, an da xobono na hay na contrôler wa i be maxa ɲi, an da bugandini, a su ka humanten ŋa ken ɲan pawlanta, amma honu anon ŋa, kun ŋa na i no ŋa an ta wasene me a fewu. O ga jonŋe ku bena, amma ku lagaru, i ga na kisi baka ken ɲan pawlanta, amma ga na ɲa, nanti i wa ya, a wa gemma bugandi ho honte. Warni, an ga na i gonun terinka lahiya mbuga haxati ŋa an ta lahiya kittaw. I ga de tayne na hinga bondi. Ay gonu ŋa i nda ga bondi na ti tanke lanta tuno, amma gar wonda ga dar linga dubane. A ga nda daga, a ga so lahiya kitta, an ke ŋa ho kitta, a ga ti nan holle me go gobi dangani. Mawdu ni ke, a ɲi do ke, an na lahiya gobi dangani. Ken ŋa ken hodde pe ɲa ma jere ma ga nda daga. Ma ke a heti. An ga di kona da ta me watu. Ina kuna ga ta do hube gi palasinga. Risala ŋumen ti, wa maksuratul qarni, a do ben xosonte ken xa ga nta wasene. In kana gelli a ga ɲa yudimi a ga horno, mana a ga na ɲi a ga ma moro, hore ke mana nere ɲere. Amma nan peti hore ŋa suntini bakay de. Warni lada ndi tugo ŋa ma moro su hore ɲan bakay. Yere sharunda non ta mana ni kan nan xaxay, gella ga na ɲi a ga ma moro, tugo ke ga ma moro. Sahih, fala yajuzu, an ta daga na mana, an ta wasene. Tugo ke ga, a na sasa bennen xose. Benno ke ga xose nuqu be a ma moro, an ta wasene. Wa in lam yudimi, gella ga na ɲi a ga nta horno mana, gella ga na ɲi tugo ke ga moro. Fadhalika jaizun, ken ŋa a daganten na gemme, an na ken bugandi lahiya a wasene. Idan horoye ke manan peti siginna hay ma hore a baka ma hore nta baka. Horoye ke manan ni gella ga na ɲi tugo ke ga ma moro. A ga na ga nta horno mana gella ga na ɲi tugo ke ga moro. Digamen mana ni ken. Walakin hoji tante ben kosonte awa gemme. Awa horno anta horno awa gemme. Ben kosonten koni. Sahih. Ikhwani, benne nga gella timme ɲugo ayi. Walakin benne nta i gana nta hona ga sina i xaxa. Amma ku benu ga hay ga koni, yaxa bane anda yigene ho a naxa sina yigaye nga marufa tuintenni. Warni yaxa sire ke a yaxen na yeren bane ay. Wa hakada ho wa tuinte marufa tuintenni. Jugumanan xaxa an ga ɲina ke ngane dagana ke nga ɲini kuban du noxon paga. Iganden po sirnda wutana way bay banganten xani xaxa dixa. Idan nan daga wara hukumantenga. Idan kubeno hakene ke ya ko ana gelli honne ya gelli way bay nga ada ɲodo hokki di ken kota. Arno alhalan curunda arno kanda sallallahu alaihi wasallam. Inshallah.